Ha, non ke pinso ta hidam kangtui hidam kethe si kiri lo ma lo. Dosap lang ne ke jadi. Hidam kangtui hidam kethe kiri pulo tangte ne upai avelo bo jo. O korja sarpi dojok je lo bon jo, lam kopi ma pulo tangte dia la Neng Teronpi ani jo dia la chungkreng oma didi. Chungkreng oma ma laphan mang nai chungkreng o nang hidam athu ave tho dei, nang hidam angsi ave tho nang milumbong kopilo pupo ingtute tho jo dei ma. Apinso bai di reject plot lo tho dei, cancel phit lo jo, break up dak lo jo. Lam mang ke jadi, hidam kangtute pulo tho dei lasi di. Hidam ingtu nai ma lo ne ke non si kachini lang jo dei, hidam kangtu nai. La hidam kangtu nai po pulo bo lasi nephan ta non ta ning dok bang de lo lam ne ta chungkreng oma didi, chungkreng oma jo hidam ingtute jo ta ingtute mai jo di. Amat non abang ke jo avelo jo. Kopi ma pulo tangte di ne aphrang ta ne, kopilo ne kopi pusi chungkreng ma pulo tangte ne lam keso-ong keso-ong jakong dotik dotik si lam keso lo mati dia ma jo ma ma chungkreng elo jo dei lapen aphrang ta di ne, pilo pupo, bang kangtui bang chepathe dawai vitamin hang lo jo dei amat hedi kopilo, local doctor atum si klangle lo jo dei latum si nanghangsek lo jo dei inut ta ne long dei inut ta ne long do tho kopi doctor atum ke-ong ra lo dei jo dei ne ke dawai vitamin amen si ne ke kehang kachuri mati di. Dawai vitamin men ne nangthan pusi ne ta medical dam soni pulo di non ne lason ne nangthan ba ave mati di. Laso pulo bon jo dei lasi di upai avelo jo bang kangtui si kiri pulo tangte bang ma chepangtudun nangkok pu jo da aja dawai vitamin seta chonang kok pu jo dei ma la. Neng aphan abang ke, chingki vek vek apinso ta reject plot lo tho dei lasi inut banghini do bon lason apinso ta he jadi. Hidam kangtui lok kiri atum ta do bon jo dei. Inut banghini atum si kachungkreng aphan ri chot di inut banghini atum ke akangtui aphan ta kiri bang dokok mati di jo lalo jo. Kadokave le ripet pe pusitame jo dei sitame non banghini bai dosap lang jo avelo jo. Ne kachungkreng.